Ikibazo cyo kwihweza ubusumbasumbane bw'imishahara ngo giteye kure. Ivyo bikavugwa na Jean Pierre Gahimbare, avugira ubushikiranganji bw'abakozi n'akazi. Ku kibazo umwenegihugu yabajije kijanye no kunganisha imishahara aho bigeze, nagira mbanze ntanga umuco kuri iri jambo dukunze gukoresha. Si ukunganisha imishahara, kuko dufite politike yo kugabanya ubusumbasumbane, ngira nico yashatse kuvuga. Hama aho vyoba bigeze gushika uno munsi, ni umugambi leta yashimiye ko umara imyaka 4, tugeze ku myaka 3, kandi intambwe tugeze ko irashimishije. Hasigaye umwaka umwe. Yibaza yuko uko biri kose abakozi ba leta barashima muri iyi myaka 3 ingene vyagenze. Ku kibazo mwongeye ko ati hariho abandi uyu mugambi watanguye mu nyuma, abandi bawutanguye kuva mu 2016, ndibaza ko nabo borema rwose, kuko nabo nyene uyu mugambi mu gihe ubaraba bashobora gutunganirizwa. Igikenewe ni uko mu bushikiranganji bw'ubutunzi uburyo buba buhari, mbese no mu mwaka umwe barashobora guca nabo nyene babatunganiriza bikagenda neza. Murakoze. Ego, murakoze. Ikibazo ca Barutwa nayo Bugarama naco nyene, ngira ngo ko mufise micro igumana. Aravuga ati twebwe twari aba formateurs de métier, twakukiye ubushikiranganji bw'abakozi ba leta, mu nyuma twagiye mu bushikiranganji bw'indero, ariko agahembo ntitwigeze tukaronka. Sinzi ko ico kibazo hari ico muba mugezeko. Abo bashoboye guhindurirwa ubushikiranganji nabo nyene n'abakozi, ngira ngo amadosiye yabo atangorana afise agashika mu bushikiranganji bw'abakozi n'akazi, agahembo bazokaronka, kuko bose n'abakozi. Ariko ko menga niyo bari basanzwe bakora, nimwumva ko amadosiye n'ubu akiri mu bushikiranganji wanyu? Nimba bari basanzwe bakora mu bushikiranganji bacu, hanyuma bakahindurirwa ubushikiranganji, ni vya bindi, amadosiye arafise ingene agenda arakorwa. Rero mu gihe dosiye atangorane ifise, ntareka guhembwa kubera bamuhinduriye ubushikiranganji. Wewe turaba gusa ko dosiye ikwiye, tukamuharurira agahembo. Ariko nimba aho barimo iki canke kiriya kitameze neza mu idosiye yiwe, nico gituma uca usanga itevye gatoya. Bahejeje kubikosora, byose bica bikorwa. Murakoze.